mani areggúa maiyafua entekal óiye. Duwá murdare, uggúa maiyafua, uggúa morotfua, dunúa eksáte entekal óiye, tará dunúzonoré ek zonazar mazé dunúzonoré fori faribó né ze, náki nofaribó? Ek zonazar mazé uggúa morotfua, uggúa maiyafua, dunúzonoré. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sár, tañí mosalar hólasa óiye dé, ek góror mazé uggúa maiyafua, uggúa morotfua mara giyé, zonaza foribár somot ítara dunúzonoré ekkubare zonaza fora zaibo né? Yián óilde báiyor sual. Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé tinnán surot, tin surot. Añí acá gorír añárar samiine hazarat, iín bicí zoruri mosala, ekeza óde mosala, fottí ekottu zana foribó de mosala. Íba añárar Ruáingga ók, gaire Ruáingga ók, faille onora oinno zubanor mazé translator gorí diba, torjoma gorí diba. Añí añárar Ruáingga zubanor mazé hoóir, oinno Urdu, Bormis, Ingilic, honó zuban tákile ei iínor mazé translator gorí diba, aró afdol bicí óibo, jehétu ammatun nase faida fa. E mosala yiánor mazé tin surot. Ek surot óilde ki, hoógguá zanaza ek kofonor mazé diya zon. Hotá gom gorí kéyal goijjó, hoor tongis óiye, zanaza hoógguá, murda hoógguá. Hál, hoógguá murda ekkán hooror mazé kofon diya zaibo né? Ek mosala. Dusára lombor, ek zonazar mazé ekkubare jamaiyan hoógguá zonaza zodi házir ói de óile fora zaibo ki no zaibo? Tesára mosala, uggúa koborot hoógguá murda dofon gorá zaibo ki no zaibo? Mosala hoówan? Tinnán. Añí acá gorír jomhur ulama, aksar bectar ahle elomor nozdik ekkán hoorot hoógguá murda kofon diya zaibo. Endilla ek zonazar mazé hoógguá murda zonaza yó fora zaibo. Endilla uggúa koborot hoógguá murda dofon diya zaibo. Wade? Yián jaiz. Aksariyat ahle elomor nozdik. Wade? Yani jomhur ulamar nozdik. Imam Ahmad bin Hambal, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih. Tinó imamor nozdik. Toi endilla ekkán hoorot, ekkán hooror mazé hoógguá murda kofon diya zon, endilla salatul janaza fora zon, hoógguá janaza, ebbar yani namazor mazé, salatul janazar mazé fora zon, endilla uggúa koboror mazé hoógguá dofon diya zon, yián honó dolil tolil asé né ze? Onora endilla no hoiba. Ella aijkal to mashallah tabarakallah, netor zomana. To duniya develop óiye, hár cizor mazé añárar báiyainde dolil tuwar, Kuran odde hádisor dolil. Te yiánor mazé beca beci kúci báiyaindor. Allah taala onorare muúmikká kamiyab gorouk. Ze honó mosala boyan goré, ze honó kiya dolil sára biccác no goriba. Dolil ó ziín córiyotor mazé dolil sábet ó. Córiyotor mazé ziínore dolil hoó za, endilla dolil ówa foribó. Galfáça dolil dile kobul gorá no zaibó. Mosalan, honó fekar mosala ekkán boyan goijjé dóro. Endilla honó kitabot faiyé dóro. Endilla iín zodi mosala yiánor fisé zodi honó dolil no táke, Kuran ar hádisor, ba yáto ijmai umma, salfe salihin ókkolor amol, yani silsila salfe salihin ókkole ze hamman gorí aiccé, yián zodi honó nos táke de óile, iín aró beci afdol ówa ula. Lihaza Añí mosala uottú boyan goijjí de ki, endilla ekkán hóorot hoógga murda kofon don. Endilla ekkán salat, uggúa salatul janaza, yáni mane salatul janazar mazé hoógga murda ekkubare salatul janaza fora zon. Tóile uggúa koboror mazé hoógga murda dofon gora zon. Tiníyan jayez. Imam Abu Hanifa rahmatullah alai, Imam Shafi rahmatullah alai, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alai, tinú imamor nozdik jayez. Te one hoilá de hoóde imam sáfor, ehón mana goillá de hoóde honó imam ókkole hoiyé, honó kitabot faiyé iín biccác no goríbolla mana goillá, one hoódde ki tinnúa imamor nozdik jayez, tóile onor hotár mazé bec komi zargói, one hoi sual no goríba. Dolil loi tóile. Mugnir mazé Imam Ibn Qudama rahmatullahi alai tañí Mugnir mazé leikké, ولا خلاف بين أهل العلم في جواز الصلاة على الجنائز دفعة واحدة، وإن أفرد كل جنازة بصلاة جاز. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى على حمزة مع غيره. Endilla hádis córif mazé asé no buzó. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: يدفنون في قبر واحد. قال: فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عنهم أيهم أكثر قرآنا فيقدمه أو فيقدمه إلى القبلة. قال: فدفنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يصل عليهم. Kiyólla? Cúhada ókkolor uore janaza fora no za. Zetará cóhid ó, ítaralla salatul janaza nái, ítarare dofon goríba de fokot. Hóor ziín asé ín loiyóre. Geiror, noiya honó hóor diya no foré. Lowó to ói. Hádis beci lamba, añí muktasar gorí zikir goijjí de. E hádis córif Tirmizi córifor mazé 1016 nombor. Endilla Abu Dawud córif ó hádis córifor ekhraj goijjé 3136 nombor. Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alaihi tañár Musnador mazé 12322 nombor hádis. Yáni hádis sahih, hádis ma honó kisíma gobar nái. E hádis córif íbar uore istidlal goríyore murubbi ókkol Hozorot Hamza ibn Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhu Gozwa Uhudor mazé cóhid óiye. Onora zano, cúhada ókkolor uore salatul janaza no foré, Rosul sallallahu alaihi wasallamor janaza no foré. Kintu ek koboror mazé hoógga ki goijjé? Cóhid dofon goijjé. Zibá beci Kurani háfez, íbare muúntu diyé. Yáni, e sonod, e hádis córif íbar uore istidlal goríyore ek koboror mazé hoógga murda dofon gora za de yían foriskar sabet. Ar cúhada ókkolor uore janaza fora no za, ei hísabe yían hoó no foré. Kintu zedún sahaba keram ókkol asé, aslaf asé, ín tui loi aiyér de, yáni janaza zodi hoógga óile ekkubare salatul janaza ek janazar mazé fora za. Endilla fukaha keram ókkole hoór de ki ekkán hóoror mazé, hóor zodi tong óiye de óile, no fadde óile, hoógga murda ekkán hóoror mazé uddá ki gora zaibo? Kofon diya zaibo. Yáni Imam Ibn Qudama rahmatullah alaihi, yáni, Mugnir mazé ebbe foriskar masala. Kiyal goijjó né hotá? Tañí hoór de ki, e hádis ínor uore istidlal goríyore ekkán hóorot hoógga murda kofon diya zon. Mane ek salatul janazar mazé dufatan wahida, yáni hoógga murdare salatul janaza fora zon. Endilla uggúa koboror mazé hoógga ki gore kire? Murda dofon gora zon, yían honó haraj nái. Hé, yían mazé uggúa sual forer. En tóile one hoilá de, ekbar salatul janaza forer de ére, hoógga zodi janaza aiccé de óile, ére maiyafua aiccé, morotfua aiccé. Tóile yían ken óibo? Zindagi báiye sual goijjé. Uggúa morotfua, uggúa maiyafua. E surotor mazé ítarar salatul janaza foribar somot mazé kengóri rakíbo? Mani janaza foribar somot imam sábe janaza forer, muúntun janazaré rakíbo. Toi maiyafua morotfua mucakkel gorí zodi aiccé de óile, masalan, ek góror mazé fura femili bekkún eksiden óiye, no buzó? Te surotor mazé bekkúnore salatul janaza fora forer, dofon gora forer, kofon dofon diya forer. Tóile hondilla gorí goríbo? Te salatul janazar mazé fura femili zodi maiyafua, morotfua, bacce, fuain suain no tákile, salatul janaza imamor muúntu rakánor torika óilde ki, zendilla niki tuñí tuáñr nomaz foriba. Yáni fura femili loi tuñí honó soforot zor, nomaz foror tuñí jamator sáte. Te hondilla gorí ere sofbondi goríbo? Imam sáb foila, tar baade morotfuain, rejjal eri, tar baade sobiyan, gurafuain, atfal, tar baade maiyafuain, maiyafuain ebbe fise. Yíayo janaza rakíbar somot imamor muúntu ei hísabe rakíbo. Yián sofe solin ókkolor zabeta, usulub, dostur. Engorí rakíyore salatul janaza foitto de, jamaiyan. Wade mashayikh? Tayyib. Morotfua uggúa dóro, yáto, masalan, uggúa morotfua, morotfua beci tákile na, tarfore morotfua en gora fore de yá. Zodi morotfua uggúa dile, nomaz foriyar somot imamor denda hoto tiya, to yá kene bose, en hoi sual goriba onora. Kintu e salatul janazar mazé ede ki imamor dháke morotfuare ki raké né? Tóile morotfua uggúa, maiyafua uggúa dóro. Foila sátor mazé morotfuare kebelar intin, giya imamor intin, tar baade de asé maiyafua. Yáni imam loiyóre akrab hañsé morotfua, tar baade maiyafua. Zodi fuain táke de óile, tarfore fuain, tarfore maiyafua. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Morotfuain dun age, tar baade zodi atfal táke de óile fuain suain, tar baade atfal, tar baade maiyafuain. Zodi fuain suain no tákile, tar baade maiyafua, en óibo. Endilla óibo de imamor dháke. To amma koboror mazé dile, e surotor mazé hádis córif ibattún wadeh foriskar, zetará hafizul Quran asé, aqra'uhum, itarare kebelar intin dibo, kebelar intin saiyó. Mani kebelar intin foila ziba Quran córif zane, dindar, forezgar, ibare kebelar intin dibo. Tar baade endilla ei hísabe soli aibo. Zodi háfize Quran no de óile, morotfua zodi de óile, kebelar intin morotfua dibo, tar baade asé maiyafua, tar baade fua, endilla gorí dibo. Koboror mazé rakíbar somot eri. Kiyal goijjó né ki? Kebelar intin, koboror mazé, dofonor mazé, salatul janazar beci somoi zargói. Kiyólla dofonor mazé kebelar intin ziba beci Quran turan fori zane, Quran córif hefzo, háfize Quran, yáni alem, ibare dibo kebelar intin. Tar baade endilla tortib hísabe diya óibo. Maiyafua morotfua tákileyó hono osubida nai, ek koboror mazé tar morotfuare kebelar intin, tar baade maiyafuar intin, endilla tortib hísabe. Ó amma salatul janazar mazé imam loire hañsé hon no tákibo? Morotfua. Tar baade fuain, tar baade maiyafuain. Zodi fuain suain no tákile, tar baade maiyafuain, endilla gorí. To acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.